Gospode, daj ti svakome ono čega nema. Mudracu daj glavu, plašljivcu konja, daj sretnom novac i ne zaboravi na mene. Ja znam, dok se još zemlja okreće, Gospode, tvoja je vlast. Daj častohlepnom da se ne uživa vlasti, daj predah darežljivom do kraja dana, Kainu daj pokajanje i ne zaboravi na mene. Ja znam, ti sve možeš i vjerujem u tvoju mudrost. Kao što vjeruje mrtav od njih da će živjeti u raju, kao što vjeruje svako uho tvojim tihim riječima, kao što vjerujemo i mi sami bez obzira što činimo. Gospode, moj Bože, zelenoki moj, dok se još zemlja okreće, a čudno je to i njoj, dok je još vremena i vatre, daj ti svakom pomalo i ne zaboravi na mene. Ja znam ko sam, po zvonu što sa zadužbina Nemanjićkih peva, po jasnosti njegova glasa, po tome što me od Studenice do Mileševa pradedovi gledaju sa ikonostasa i što svaki u ruci drži hram. Ja imam svetitelja za oca i deda, imam svetitelja za kuma i na nebesima, sve suhoj planini, od gromada preko sitnice do rasa i huma, moja loza vlada. Ja znam ko sam i po mržnji besomučnoj kojom me zlopakostni gone odvajkada. Znam po tome koliko sam ugru pred očima crn i po tome koliki trn u san Vizanti moja moć zabada. Ja znam ko sam i po prijatelja svojih gospodstvu i po blagodarnosti njihova lika i slavim i koplja i štita. Sa svecima i kraljima ja sam u srodstvu, o mom poreklu iz knjiga starostavnih, vladar na dalekom dvoru i letopisac u manastiru čita. Gospod blagi zgori kad po zemlji hodi, o duhovnom piću i o živoj vodi. Lažem koje pije u ovome veku, rijeke će od njega žive da poteku. U srpskom rodu niko znao nije, živom vodom sebe kao ti da opije. Zato su iz tebe rijeke se izvele i svu zemlju srpsku divno natopile. I milost i pravda i istina svijetu, i nada i bratstvo i smjerna prosveta. Snažno rodoljublje, nežno bratoljublje, to su tvoje vode, sve dublja od dublje. Pojio si njima živiti rukosa, pojio si dosad, pojit ćeš i odsad. Pošto miris nema vode izvan Nila, tako ni bez tebe tvoja domovina. Danas se slavi svetitelj Sava, crkve i škole vrhovna glava. Slava je ovo, značajna redka, veliki uskrs velikog petka. Srbin je tlačen, Srbin je ginuo, sveti mu Sava okrove skinuo. Mnogo ti hvala, naš sveti Savo, ponosna slavo, vrhovna glavo. Šta je sad srpstvo sa sviju strana? Jednoga krova, jednoga stana. I tebi hvala, o Bože pravde, što svetog Savu Srbima dade. Podaj mu i sad čelične snage i mnogo tvoje pomoći plage. Srećan vam praznik, deco i ljudi, srećna vam slava, Srpča i Srbi.